أستغفر الله العظيم. Nyoe nyang kaya trok gét pak, jeuet pak, oh pak. Nyoe nyang gasien trok, rasai ka trok watée seumayang, deukeue mangat bagaih iwoe. Ya kan? Di pemimpin-pemimpin kita sekarang, seubeutôi jih kon, alah, bék lé takheun lom. Jih keu karu ma ujong induk. Apabila kita nanti terpilih sebagai pemimpin, nyoe abang-abang, terutama bagi abang-abang lôn nyang intelektual, bagi abang-abang lôn nyang na ilmu politik, bagi abang-abang lôn nyang berkecimpung di bidang nyan, apabila suatu saat nanti kita terpilih menjadi seorang yang dipilih oleh rakyatnya, maka dak jeuet kalau bisa jangan batasi ketika kami ingin bertemu dengan kalian. Bék musom-musom. Até masyarakat jak u kantô, yue tamong. Meunyoe hana bisa tamong, teubiet tanyoe. Geuh nyan, meunyoe na tanyoe i kantô, bék tapeugah hana. Meunyoe hana di kantô, ka keuh hana lagée nyan. Bék lé jak. Geuh nyan. Jadi, Nabi itu melayani, Nabi itu geupeutimang umat dan sahabat, sahabat bak watée nyan kakak ibu sama posisinya. Tak ada beda seorang raja ngon ureuëng nyang masyarakat biasa. Hana beda antara ureuëng meupangkat ngon hana meupangkat, tapi sama di hadapan baginda Rasul. Inilah hakikat daripada seorang yang diridhai oleh Allah di ketika menerima tamu. Jamé nyoe seubeutôi jih, Abu Bapak, tuan ban bandum abang. Baik kita seorang pemimpin ataupun bukan, tamu itu sebenarnya datangnya membawa rahmat, pulangnya membawa dosa kita. Nyan jamé. Jamé nyoe trok u rumoh tanyoe geumé rahmat kasih sayang Allah. Pulangnya tamu itu membawa pulang dosa-dosa kita sebagai kafarah, tebusan dosa bagi tanyoe nyang teurimong jamé. Maka bagi tanyoe umat muslim geuyue peutimang jamé nyan lhée uroe. Sebagaimana tanyoe tapeutimang raja, lhée uroe. Nyan bu tajok, bajée tarah, kemudian lheueh nyan kupi tabloe, geuh nyan tapeutimang. Ék sangat. Ék. Nah, ék. Tapi itulah yang diperintahkan kepada kita umat. Jamé. Ya, ya. Ilôn na trok jamé teungku tiep uroe ijak u rumoh ku. Nyan peue na ikira jamé? Jamé. Man tiep uroe ijak teungku. Tiep uroe jamé berarti. Ya lagée nyan? Dah. Jadi baginda Rasul pada ketika itu, ibu bapak lôn tuan ban bandum, sedang duduk dengan para sahabat, geukheun bak sahabat Nabi lé Nabi, "Wahai sahabat lôn," nyoe bata tanyoe, "kalaulah seandainya lôn tuan hana mendahului perkara yang gaib, hana mendahului takdir Sang Maha Pencipta, lôn bersaksi bak awak nyoe na limong boh golongan jeuet keu asoe syeuruga singoh di akhirat." Mereka masih hidup di dunia ini. Jeuet lôn tunyok bak awak nyoe soe-soe nyang jeuet keu asoe syeuruga nyan. Nah, meunan. Sebab ibu bapak ya, Nabi geubi iéleumé lé Allah Taala tahu apa yang akan terjadi dan Nabi tahu apa yang sudah terjadi. Iéleumé nyoe hana bisa geujok bak tanyoe lé Allah Taala. Pakon? Tak mampu batin kita untuk menampung ilmu ini. Maka jih di malam Isra wal Mi'raj, sebelum Nabi itu di-Isra Mi'rajkan oleh Allah, ketika itu Allah perintah malaikat Jibril untuk membedah dada baginda Nabi. Keupeue geuyue beudah dada Nabi? Nabi cit ka suci. Nabi nyoe até cit ka timang. Keupeue? Ternyata kakak ibu dan tuan ban bandum abang, ada rahasia di balik itu, geuyue peusuci até baginda Nabi, karena Allah ingin geupeuduek lhée boh iéleumé lam batin Nabi, yang ilmu itu kakak abang tuan ban bandum tak mampu ditampung oleh batin yang lainnya. Sidroe Nabi geuyue peusuci até ilée, geuyue peugleh bak malaikat Jibril, agar batin ini mampu menampung iéleumé nyoe. Maka watée Nabi bertemu dengan Allah di mustawa, tepatnya di aras kursi, watée nyan Allah geubi bak Nabi lhée boh iéleumé. Tiga ilmu. Yang pertama, Nabi diberikan ilmu lé Allah Taala, nyoe iéleumé khusus keu Nabi. Hanjeuet peugah bak sahabat, hanjeuet peutrok bak umat. Nyoe tok-tok untuk Nabi. Tok-tok untuk Nabi. "Muhammad, na lôn tuan ya Allah, iéleumé nyoe khusus untuk gata ya Rasulullah. Jangan kau beritahukan kepada sahabatmu, jangan kau ajarkan kepada umatmu. Bila kau ajarkan ini kepada sahabat dan umatmu, akan kucabut pangkat kerasulanmu." Dubnoe geutam lé Allah Taala. Pakon? Allah tahu, geuteupeue lé Allah bahwa ilmé nyoe hana mampu ditampung oleh batin para sahabat dan umat. Nyoe nyang keudua, Muhammad, jeuet tabitée 'et sahabat gata mantong. Bék tabitée bak umat gata. Iéleumé nyang keu lhée nyoe, Muhammad, jeuet tapeurunoe bak sahabat gata, boleh juga kau sampaikan kepada umatmu. Maka inoe bisa tapahami, abang lôn tuan ban bandum. Seuleubeh-leubeh tanyoe umat Nabi, teutap leubeh sahabat na. Pakon? Karena na iéleumé bak sahabat Nabi, ilmu itu tak pernah sampai ke batin para umat. Bukan Allah tak sayang kepada kita, cuman peucit Allah hana ingin mencelakai tanyoe, karena batin tanyoe hana mampu menampung iéleumé nyan. Seuleubeh-leubeh sahabat Nabi, teutap leubeh Nabi Muhammad. Pakon? Na iéleumé bak Nabi tanyoe yang tak pernah sampai ilmu itu kepada kita, kepada para sahabatnya. Ha, meunan. Maka jih Nabi nyoe geuteupeue peue nyang akan terjadi. Geuteupeue Nabi nyoe, kemudian peue yang sudah terjadi walaupun beliau belum lahir ke permukaan bumoe nyoe. Proses penciptaan Nabi Adam, proses penciptaan surga dan neraka, geupeugot dunia lé Allah Taala, padahai Nabi gohlom na watée nyan. Tapi tateupeue proses nyan, abang. Tanyoe muphom tentang proses penciptaan Nabi Adam. Dari mana kita tahu? Dari lidah yang mulia Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi dari pat geuteupeue? Allah yang memberikan ilmu ini ke batin baginda Nabi. Ha, meunan. Juda Allah, Nabi nyoe kon geubitée lé Allah peue nyang akan terjadi. Bahkan na sebahagian ulama-ulama tanyoe, kakak ibu, yang beliau-beliau dekat dengan Allah Taala, toe ngon Tuhan, beliau-beliau yang mulia nyoe diberikan kelebihan cit lé Allah Taala, mampu geukalon peue nyang akan terjadi ukeue. Geuteupeue, ini disebut dengan ilmu firasat. Firasat seorang ulama nyoe, abang, Allah yang beritahu. Beda ngon firasat tanyoe. Tanyoe roh syaitan inan. Maka biôh-biôh curiga lé bak lakoe, biôh-biôh curiga lé inoe, biôh-biôh curiga. Hana, kon Allah nyang bi, syaitan meu'en. Jadi kalau firasat para ulama itu real pemberian daripada Sang Maha Pencipta. Pakon? Beliau-beliau ini dekat dengan Allah. Iéleumé nyang model lagée nyoe-nyoe, abang, kakak, ibu, adek, geujok lé Allah Taala bak ureuëng nyang batinnya stabil. Batinnya stabil. Toh tanda ureuëng batin stabil, Teungku? Hana beda antara pujoe ngon caci. Hana beda antara nikmat dengan ujian. Hana beda. Tak marah ketika dicaci, tak lupa diri ketika dipuji. Tak terlalu senang ketika mendapat nikmat, hana bersedih ketika meurumpok bala. Itanyoe mubalek. Seunang watée dipujoe, beungéh watée ikheun lé gob. Teukem watée meuteumé nikmat, tapi menangis kita ramai-ramai ketika Allah memberikan ujian terhadap kita. Tamoe. Lagée nyan, maka batin tanyoe hana bisa untuk tampung iéleumé nyoe. Hana bisa. Nyoe keu contoh nyoe, kakak ibu lôn tuan ban bandum nyoe, hana bisa, berarti kon Allah hana sayang. Kalau seandai jih Allah geubitée bak tanyoe jinoe na iéleumé, bak tanyoe tateupeue peue nyang akan terjadi ukeue. Tateupeue umpamai malam nyoe tanyoe singoh lheueh asa maté. Ék tadeungoe dakwah malam nyoe? Tateupeue ma geubitée lé Allah Taala melalui ilham lam até tanyoe, nyoe singoh kah meuninggai ka teubiet u simpang, ipok lé moto, isambot lé becak, kemudian igiléng lé honda, kemudian lheueh nyan ipok lé kubu, kemudian teusuet mata kah, igilo lé leumo sigoe, teusuet gaki, teusuet nyawöng, maté kah inan. Malam nyoe mangat taudeb lom. Bék tadeungoe dakwah, lakoe tanyoe han ék takalon. Indak godek malam nyoe teumanong tak, teungoh beungoh maté teupeue. Jadi tak enak. Hana mangat. Contoh laén, nyang paléng, nyoe ibu-ibu nyoe, jujurlah kalian malam ni, jujur. Nyoe hana tanyong-tanyong bapak-bapak. Ibu-ibu. Kalau seandainya ibu-ibu sigohlom meukawen ngon lakoe tanyoe jinoe, tateupeue akai lakoe tanyoe roh nyan lagée nyoe lakoe tanyoe akai jinoe, tatem meukawen ngon lakoe tanyoe? Na buet. Bah nang peue-peue tanyoe agam ah. Dan i kamoe pun kakak nyang agam-agam, bila kamoe teupeue lagée nyoe akai awak nyoe, hana pungo jih kamoe keu awak nyoe. Hana pungo. Tapi itulah indahnya skenario yang Allah bikin untuk kehidupan kita manusia. Allah sembunyikan itu semua untuk apa? Surprise. Ya kan? menjadi kejutan bagi kita. Oh, lam keluarga na masalah, kita selesaikan. Itu pertanda Allah sedang mendidik kita untuk menjadi hamba yang lebih dewasa di masa yang akan datang. Geubite umpama lé Allah Taala bak tanyoe. Nyoe tanggal pulan, uroe pulan ka meukawen ngon sinyoe, kemudian 2 thon ka meukawen lahé aneuk sineuk, kemudian 4 thon ka meukawen lahé aneuk sineuk teuk. Kemudian lheueh nyan umu 5 thon ka meukawen, ka meuubah lakoe kah itampa, ka sigoe-goe sipak, ka sigoe-goe itrom, ka sigoe-goe. Kemudian lheueh nyan ka saba-saba lahé aneuk sineuk teuk. Ka lhèe neuk. Kemudian lheueh nyan umu 7 thon ka meukawen italeuek kah, kemudian meukawen laén. Lheueh meukawen laén lahé aneuk inan sineuk, imupake ngon inong nyan. Kemudian lheueh nyan iwoe lom bak kah, ka teurimong lom. Kemudian lheueh nyan lahé aneuk sineuk teuk lagèe nyan, lagèe nyan. Kemudian lheueh nyan keu 11 thon ka meukawen ngon jih itampa kah, isipak kah, iceukak kah, iteupuk-teupuk kah. Inan. Tateupeue lagèe nyoe, tatem meukawen. Maté han tanyoe. Di sinilah nikmatnya sebenarnya. Ketika tersembunyi sesuatu di dalam sesuatu, ketika itulah nikmat sesuatu itu akan kita nikmati. Inan. Nikmat sehat nyoe tateumé mangat kakak ibu, karena han tateujan pajan sakét. Hana meupikiran. Nikmat udép nyoe mangat tarasa jinoe sabab han tateujan pajan maté. Meunyoe ka tateujan pajan maté, hana mangat lé udép. Hana mangat lé. Inan keuh, maka geusöm. Dalam meukeuluwarga geusöm lé Allah Taala, tanggal pulan kah pake ngon inong kah, tanggal pulan gèt lom, kemudian tanggal pulan ngon lom pake ngon inong kah, kemudian tanggal pulan gèt lom, tanggal pulan ngon lom beungèh ngon inong kah. Iji cit meunan. Ini kan kakak ibu. Tak indah satu keluarga bila tak ada pertengkaran di sana. Indahnya saboh hubungan lam rumoh tangga karena na pake. Hana meunyum nikmat bahagia meunyoe hantom pake. Pajan nikmat bahagia nyan meunyum? Ketika lheueh pake. Meunyoe bahagia tapi hana pake-pake, biasa. Gandeng tangan, kemudian jalan, kemudian woe, kemudian éh, duek, jép kupi, kemudian berangkat, kemudian woe lom, hana pake-pake, kemudian kan jijak lom. Biasa dong, hana, tak ada nikmatnya, tak ada tantangannya kehidupan ini. Sama lagèe mangat rasa sehat, óh watèe lheueh sakét. Lheueh sakét inan keuh meunyum nikmat sehat nyang luar biasa, hingga kita bersyukur kepada Allah. Lheueh pake gèt ngon inong. Itu biet alhamdulillah lam babah tanyoe. Pake cit na. Cuman nyang bèk, nyang bèk. Tapeukarat-karat mupake. Ini yang tak indah. Seorang perempuan mungkin kenal dengan seorang laki-laki di luar sana yang memberikan lebih harapan kepada kalian dibandingkan suami kalian. Terbuai kalian dengan rayuannya. Mungkin ngon nyoe sabab tanyoe pake ngon lakoe. Meunyoe pake karena nyoe payah aman. Pakon? Karena seorang istri punya harapan, menaruh harapan kepada seseorang di luar sana. Iji hana peukarat lé, kakak. Apabila na sidroe ureueng nyang terjun dalam keluarga tanyoe, dalam kehidupan keluarga tanyoe, ipeugah masalah nyoe, curhat masalah jih, curhat masalah nyoe, ika mangat macam itu gajah, bèk patéh. Blok nomor. Hana peukarat. Meuinong jih ditinggai, peue lom tanyoe. Tanyoe agam lagèe nyan jih. Meunyoe na tameuturi ngon inong gak kadang ipakat nyoe, ipakat jih. Dub suami halalnya dia khianati, apalagi kita orang yang datang kemudian. Ingat tu baik-baik. Nyoe logika tanyoe mantong. Iji ureueng kan meunyoe gèt akai hana jeuet keu janda dong. Angin mai, angin mai, angin mai. Teungku na goe inong, teungku cit brok that akai, teungku lakoe lôn cit brok that akai. Rab 80 persen ngat ibu, 80 persen, 80 persen. Inong meunyoe meucre ngon lakoe, cre udép, rungèk miu. Ingat ya? Ilôn teungku cit han ék kuteun lé ngon lakoe lôn, lakoe lôn beu-o teungku, lakoe lôn seumupoh, maka kulakèe cre teungku. Berarti roh tanyoe nyang 20 persen nyang gèt mantong. Lagèe nyan. Tapi tidak apa-apa, biasa ajalah. Pokok jih, tawoe bak inti permasalahan tanyoe bunoe peue? Di ketika kakak ibu lôn tuan ban bandum tanyoe nyoe geubi lé Allah tateupeue peue nyang akan terjadi, maka ketika itulah bak watèe nyan Allah sebenarnya hana ingin lé tanyoe menikmati kehidupan ini, maka geusöm lé Allah Taala. Dah, kembali kita ke persoalan dasar kita. Nyang pertama kheun lé Nabi tanyoe ureueng nyang jeuet keu asoe syeuruga singoh di akhirat, al-faqiru sahibul iyal. Sidroe ureuëng fakir, sidroe ureuëng gasien, yang di mana dia mencari nafakah untuk istri dan keluarga anak-anaknya. Dia tak pernah mengeluh dengan kemiskinan yang ada pada dirinya. Maka bak watée nyan kakak, meunyoe na ureuëng di gampông tanyoe inoe abang, ngon tanyoe, umpama, ijih gasien, kureueng mampu, tiap hari dia bekerja, tak pernah dia mengeluh, salat tak pernah dia tinggalkan, Ramadan dia berpuasa. Meunyoe na ureuëng lagée nyoe di gampông tanyoe abang, com jaroe, com jaroe ureuëng nyan. Karena Nabi peugah, dialah yang menjadi penghuni surga nanti di akhirat. Meunan. Ibu-ibu lagée nyan cit. Meunyoe meuteumé lakoe tanyoe gasien, mumita di mumita, keureuja tiep uroe na, tapi beulanja kadang le kureueng daripada leubeh. Kemudian peusapat péng bé abéh, peusapat bé abéh, cit hana iduek raseuki. Tapi lakoe nyang takalon lakoe tanyoe nyan dimeukeureuja tiep uroe, seumayang hana tinggai, puasa hana tinggai, kemudian tak pernah dia mengeluh kepada kita dan tak pernah kita dengar dia mengeluh kepada Allah tentang kemiskinannya. Meunyoe na lakoe tanyoe lagée nyoe kakak adék, jaga beugét bék icok lé gob. Nyan asoe syeuruga. Asoe syeuruga. Aneuk tanyoe umpama ilakée gari. Inoe peue na nèk gari? Ang weng-weng ah. Ang keu gari. Aneuk tanyoe lakée gari, "Mak, bloe gari, mak, mak, bloe gari, mak." "Hana péng, mak, jinoe." "Mak, lakée bak yah, mak, lakée bak yah, mak, bloe gari, lakée bak yah." Peugah ju bak aneuk tanyoe, sah ju bak aneuk tanyoe. "Bék ka lakée bak yah, ayah ka asoe syeuruga." Ureuëng asoe syeuruga cit agak-agak hana seulamat di donya. Hana meuraseuki. Mak toh mak saba. Bajée hana igantoe lé yah kah mak saba. Ka lhée thon igantoe, igantoe lé limong siôn ka jeuet cit bak mak. Mak saba. Mangat tanyoe nyoe, mangat tanyoe nyoe singoh di akhirat. Ha, lagée nyan. Di meunan. Sebab lagée nyoe abang. Meunyoe ka raseuki tanyoe, lam babah buya iteubiet. Meunyoe kon raseuki tanyoe, lam babah tanyoe iteubiet. Nyan teuma. Makanya raseuki nyoe hana meutuka, kakak ibu. Contoh, ya. Nyoe kata contoh, nyoe. Nyoe meunyoe sinyoe na raseuki, icok lé sinyoe. Meunyoe sinyoe na raseuki, icok lé sinyoe. Raseuki sinyoe hana meutuka ngon raseuki sinyoe, raseuki sinyoe hana meutuka ngon raseuki sinyoe. Raseuki sinyoe icok lé sinyoe, raseuki sinyoe icok lé sinyoe, raseuki sinyoe hanjeuet icok lé sinyoe, raseuki sinyoe hanjeuet icok lé sinyoe. Ka? Raseuki sinyoe hana ilé bak sinyoe, raseuki sinyoe hana ilé bak sinyoe. Pokoknya raseuki sinyoe keu raseuki sinyoe, raseuki sinyoe keu raseuki sinyoe. Igob hana bisa icok raseuki tanyoe. Lagée tanyoe hana bisa tacok raseuki gob. Tanyoe meukeudée, tanyoe meukeudée. Sigohlom dibuka keudée gob lagot tanyoe 2 juta simalam. Umpama, siuroe simalam. Ka? Beulaku keudée ubit, 2 juta simalam lagot. Lheueh nyan na syedara tanyoe nyang laén, kon awak gampông tanyoe. Dibuka keudée, ikeue keudée tanyoe. Lheueh ibuka keudée jih, keudée tanyoe simalam, siuroe simalam lagot 150 ribée. Peue raseuki tanyoe nyang 1 juta 850 ka icok jih? Han. Kiban cit Teungku, nyang icok lagot bak jih raseuki jih. Ma raseuki lôn hana lé Teungku, hana lagot lé Teungku, berarti hana lé raseuki. Ma peue susah that. Jadi meunyoe inoe tamumat hana tatudoh gob nyang kon-kon. Nyoe pasti ka ipeukeunong keudée lôn, pasti ka ipeukeunong keudée lôn. Tanoh kuburan ibu. Bék lé na tanyoe, tanyoe ka meukota, tanyoe ka udeb di jameun nyang lagée nyoe. Bék lé brok sangka. Sabab han meutuka. Man gara-gara jih peudong keudée Teungku, keudée lôn hana lagot lé. Kon gara-gara jih peudong keudée, keudée tanyoe hana lagot. Peue cit, memang keudée tanyoe hana lé keuneuk lagot, maka ipeudong keudée jih. Muphom, ah? Ijih meunan udeb nyoe kakak abang. Kon karena ipok lé honda maté, peue cit karena keuneuk maté maka ipok lé honda. Meunyoe inoe tamumat aman baten tanyoe. Hana suuzan tanyoe keu syedara tanyoe. Hana brok sangka tanyoe keu syedara tanyoe. Lagée nyan. Contoh laén lagée nyoe, meunyoe gob peugah lagée nyoe, le raseuki le abéh, kon lagée nyan, le péng le abéh. Miet péng, miet abéh, kon lagée nyan. Lam agama tanyoe kon lagée nyan. Kiban cit Teungku, lam agama tanyoe kon karena le péng le abéh, tapi peue cit karena le abéh maka le péng. Lôn peuhalôh sigoe teuk. Kon kareuna le péng le abéh, tapi peucit kareuna le abéh maka le péng. Geuhnyan. Nyoe keuh nyoe nyang geumat lé para sahabat Nabi. Meunyoe tamumat kakak ibu lôn tuan bandum le péng le abéh, na sifeuet kriet bak até tanyoe. Tapi bila kita berpegang karena le abéh maka le péng, bak watée nyan ada sifat dermawan di batin kita. Makin le tapeuabéh, makin le geujok raseuki lé Allah Taala. Iji meunyoe ka tapeukureueng, nyoe, meunyoe ka tapeukureueng abéh, teutap kureueng itamong. Ujoe peurati meunyoe hana patéh. Nyoe ka mulai takot-kot, ka mulai takot-kot, nyoe dak jeuet bék peuabéh nyoe, nyoe sijuta, kemudian beutinggai péng 800, 200 peuabéh untuk sigoe minggu, kemudian nyoe dak jeuet tasimpan, kemudian bék tapeuabéh-abéh. Nyan itamong ukeue hana sama lé, teutap ipeukureueng. Sabab pakon ka kureueng teubiet, kureueng abéh, kureueng na, kureueng geujok. Contoh laén nyang paleng mangat, tanyoe piep rukok. Rukok tanyoe 50 saboh, Marlboro. Lhée boh siuroe 150. Teungoh tatarek rukok bak teurah rumoh, saran tajép kupi, cam, cam. Deuh takalon bak rukok. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn siuroe simalam lhée boh. Saboh 50, dua boh 150. Berarti simalam kurukok ngon 150. Meunyoe kupri keu rukok, oh ya Allah, meu-10 thon rasa lôn le péng lôn. Meunyoe kupri rukok, oh, sibuleuen berarti na péng 4 juta. Nah, kon meunyoe siuroe 150, meunyoe sibuleuen padit 4 juta seungoh. 6 juta, 4 juta seungoh. Kemudian lheueh nyan meunyoe teukeudi lôn pri sithon berarti na 45 juta, 40, 60 juta. Meunyoe teukeudi umpama lôn peupri 10 thon, na péng berarti péng rukok nyang lôn simpan 600 juta. Meuteumé bloe rebon saboh. Kupiôh piep rukok malam nyoe. Tapiôh piep rukok malam nyoe umpama jih. Hana lé abéh péng tanyoe keu rukok. Nyan 10 thon ukeue na péng 600 juta? Pakon hana Teungku? Ka tapeukureueng bak rukok, geupeukureueng jok lé Allah Taala. Tuhan trok bak rukok tanyoe kira. Kai meunyoe le piep rukok, le geujok. Rukok rayeuk tapiep, rayeuk geujok. Makai meunyoe rukok bék tanggong-tanggong, operation. AC. Mangat ék taku utang bak keudè gob. Dah, nyang pokok lagée nyoe. Kon kareuna ijih idong keudè, keudè tanyoe hana lagot. Tapi peucit memang keudè tanyoe hana keuneuk lagot lé, maka ipeudong keudè jih. Lagée nyan. Sabab raseuki nyoe na jatah. Tanggal pulan uroe pulan sekian, tanggal pulan uroe pulan sekian, tanggal pulan uroe pulan sekian. Siu mudeb kah sekian. Terkadang kakak ibu lôn tuan ban bandum, nyang kana bak tanyoe kadang-kadang gohlom teuntée jeuet keu raseuki tanyoe. Contoh, nyoe malam nyoe inoe na boh u. Nyoe. Nyoe kon ikeue lôn nyoe. Keue lôn nyoe. Peu ka teuntée jeuet keu raseuki lôn nyoe? Gohlom. Man soe po cit raseuki enteuk tunggu, enteuk takalon soe ék keunoe. Meunyoe hana lôn jieb ié u malam nyoe, kon raseuki lôn. Walaupun raseuki nyoe, u nyoe, rasa lôn panitia cit untuk lôn. Hana mungken ata gob peuduek inoe. Enteuk takalon. Soe po seubeutôi raseuki. Inoe cit taboh gambaran abang. Nyang ka bak tanyoe gohlom teuntée jeuet keu raseuki tanyoe. Padit le tanyoe luwah hareuta tanyoe kakak ibu. Lampôh sawét di Nagan tanyoe na, kemudian lampôh nyoe tanyoe inoe na, kemudian keudè tanyoe na. Tapi padit le keudè nyang han tateumé duek meusiat. Padit le lampôh kadang belum sempat kita menikmati hasilnya, kita dibuat sakit oleh Allah Taala. Le, bék tapike meunyoe ka ata tanyoe surat sertifikat teungku, sertifikat, sertifikat teungku, sertifikat nyoe cit ata lôn. Beutôi ata tanyoe. Peu ka teuntée nyan raseuki tanyoe? Gohlom teuntée. Padit ramé gob ban ibloe moto, watée ipuwoe moto mupok. Moto cit moto jih mupok, han jeuet keu raseuki jih. Lagée nyan jih abang. Maka raseuki nyoe kon le kareuna tamita, kon miet kareuna hana tamita. Maka ibu-ibu, meunyoe na lakoe nyang seulon ngon keureuja, bék paksa. Cit meunan droe. Meunyoe jeuet keu raseuki, teutap keu raseuki. Hah? Dilée kon bang, dilée bang. Ada satu cerita dulu, dulu, nyoe dulu, dulu, dulu. Na saboh cerita dilée, na sidroe aneuk muda iék beuet. Gurée watée nyan geubuka masalah takdir raseuki. Geukheun lé gurée lagée nyoe, "Meunyoe raseuki tanyoe ata tanyoe, teutap ata tanyoe. Dak han tamita teutap ata tanyoe. Meunyoe raseuki ata gob, tameulo tacok raseuki nyang teutap han tateumé nyan ata gob." Ulat lam batée geujok raseuki lé Allah Taala. Pajan imita ulat lam batée raseuki? Tapi geujok raseuki ulat lam batée lé Allah Taala. Mapeue raseuki? Nyang keu batée ai kab. Akhé aneuk muda nyoe bunoe ipraktek. Meunyoe keuneuk kalon oh na raseuki hana kumita, peue hana, ha, han kupatéh haba teungku. Kon biasa nyoe, ujoe kutes. Ibeudôh aneuk muda nyan beurangkat keu aneuk muda nyan keudeh u pucôk Seulawah. Imita teumpat nyang kira-kira ureuëng hantom ijak keunan lam gunong nyan. Iseutot ju jalan dari inoe beurangkat ju dari Lamnga, dari Lamnga. Trok keudeh cot uroe umpama jih ka trok cot uroe hana cit meuteumé raseuki. Ka? Ijak mita raseuki. Ka grah. Nyan lam gunong nyan na ie alu, ie alu. Tahu alu, tahu alu? Alur, alur. Ie alu. Ie na tapi hana ijép. Pakon? Meunyoe nyan lam até jih. Kalau seandai ie alu raseuki lôn hana payah kujép, iék keudroe lam babah lôn. Nyan lam ulée. Ilôn keuneuk kalon pakri cara Allah geujok raseuki keu lôn meulalui ie alu. Meunyoe iék ie alu lam babah lôn, berarti kuteun. Meunyoe kujak cok han, lôn keuneuk kalon Allah pakri cara Tuhan geujok raseuki keu lôn. Meunyoe hana iék, berarti hana raseuki lôn, ibeurangkat lom. Sampai malam kakak ibu hana ituho éh, meujiéh teuk watée nyan lam saboh guha, hana meuteumé raseuki sapeue. Teungoh malam jagai. Teuingat idudoe, "Nyoe lôn jak mita raseuki, peue lôn jeuet keu raseuki rimueng malam nyoe?" Ah, éh lom, beungoh singoh, hana cit meuteumé raseuki, hana teubiet-teubiet. Lam guha hana teubiet-teubiet jih, preh Tuhan jok raseuki keu jih. Jak suleueng lé Tuhan bak jih. Kon meujahanam dak preh, ha? Nyoe bék-bék seutôt nyoe. Ka? Akhé jih ibu bapak uroe keudua ka deuk, ka lumoh, hana cit trok lom raseuki dari Allah Taala. Akhirnya kakak ibu bak uroe nyang keulhée ngon keuheundak Allah meuitoh teuh ujeuen teuga, itoh ujeuen. Luar biasa itoh ujeuen, teuga. Liléh ie, titék ie, tijoh ie bak pintoe guha nyan. Ijih cit inan, tapi hana iteun babah ie. Pakon? Karena jih keuneuk kalon cara Tuhan jok raseuki keu jih. Ikalon keu ie ujeuen, ikalon keu meunyoe raseuki lôn itamong lam babah lôn, meunyoe kon raseuki lôn berarti rhot u yup. Meunyoe raseuki lôn itamong lam babah lôn, meunyoe kon raseuki lôn berarti tarhot u yup. Meunyoe kon rhot u yup berarti kon raseuki lôn, meunyoe itamong lam babah lôn berarti nyan keuh raseuki lôn. Tapi nyoe hana itamong lom berarti hana raseuki lôn dikeue ni. Meuko kon mita maté ya. Ujeuen teuga ngon geulanteue sigoe. Ngon geulanteue. Jadi ngon keuheundak Allah, lam gunong nyan watée nyan na lhée droe ureuëng jak meuawé. Cari rotan. Karena geulanteue teuga-teuga hai teujeuet duek i luwa, meuroh itamong lam guha nyan. Ban ikalon aneuk muda nyan ka teuéh inan, ka lumoh. Aneuk muda nyan ban iteupeue na ureuëng i luwa pura-pura pansan i. Ikut. Pura-pura pansan. Awak nyoe itamong lam guha ban ikalon jih teubiet lom. Yo, kheun lé awak tamong. Pakon ka teubiet? Keuneuk miet dikeue ni. Tamong. Akhé jih kon tamong keu nyang paleng tuha, icok keu igeue. Nyoe kon keuneuk miet, nyoe ureuëng. Ka pansan, mungken sesat. Akhé jih ibu bapak icok keu watée nyan igeue pruet mantong udeb, ikheun keu bak ngon ie nyang dua droe teuk. Kacok ie keunoe. Icok keu ie. Isuleueng keu ie. Watée isuleueng ie, itôb babah. Ijih han gob suleueng, ijih bu Tuhan suleueng. Kon ilap dah. Ikheun lé ureuëng suleueng, hai tem teuhah babah, hai teutôb, picét. Ipicét babah. Teuhah bibi, tôb gigoe. Hana bisa teuhah pakri cara oh. Ikheun keu lé nyang sidroe teuk. Nyan rasa lôn bang babah teugunci ya. Pakon teugunci? Karena that-that deuk. Karena brat that deuk teugunci. Jadi kiban cara? Sungkét. Ngon peue sungkét? Ngon parang. Ban ideungoe sungkét ngon parang, mubuek até aneuk muda nyan. Habéh gigoe lôn ya Allah, habéh. Akhé lagée nyan icok parang ikeuneuk sungkét, ijih cit sadar. Lagée nyan ikeuneuk sungkét, meuikem teuk. Hah, ikheun sigoe. Nyang tukang jok ie ngon ie ipo ngon awak ban lé u luwa, lagée aneuk beudé ipo. Akhé ihôi lé aneuk muda nyan, "Inoe lé bék jok ie keu lôn," ikheun. Tamong awak nyoe. Pakon kah? Sesat. Aneh. Apa buat cik inoe? Cik usah jak-jak keunoe ikheun. Dari pak kah? Lam nge. Kheun lé awak pungo kah? Pakon cit ata kamoe jok ie ka tôb babah? Lôn keuneuk kalon pakri cara Tuhan jok raseuki keu lôn. Bak padit malam nyang ka likot na kuék beuet ikheun. Peugah raseuki, meunyoe ka raseuki tanyoe hana pat tatulak, teutap meusti tacok. Akhé nyang keu nyan, ilôn rencana han lôn cok, karena ie raseuki lôn, awak nyoe sungkét mangon parang babah lôn hana kuteurimong. Berarti meunyoe raseuki lôn iya, oh hana hôi jak, oh raseuki lôn. Akhirnya ibu bapak dibawa pulanglah pemuda ini untuk membuktikan rezeki nyoe na kakak nyoe lagée nyoe pelaku. Maka itanyoe nyoe abang, hana peuragu ngon raseuki. Kon karena beu-o miet raseuki, tapi peucit karena keuneuk miet raseuki maka beu. Muphom ah. Kon karena yakin mita péng, kon karena yakin keureuja le raseuki, tapi peucit karena keuneuk le raseuki maka geupeuyakin lé Allah. Makna jih keuneuk peugah lagée nyoe, meunyoe beu-o teutap hana péng jih. Ha, lagée nyan. Dah ya. Enteuk bèk bayang lagée nyoe. Apa dah keureuja? Meunyoe na raseuki dah, dah ada keureuja, na cit raseuki dah nyoe. Dah hana raseuki dah nyoe, meunyoe hana keureuja, tak na cit raseuki dah nyoe. Meunyoe teukeudi hana raseuki dah, takarat dah, hana cit raseuki dah nyoe. Kon meunan. Kon meunan. Jadi kiban cit teungku, raseuki nyoe kakak ibu nonton ban bandum, kon hana, tapi peucit, kon karena beu-o hana raseuki, tapi karena hana raseuki jeuet keu beu-o. Kon karena ipok lé moto tanyoe maté, tapi peucit karena keuneuk maté maka ipok lé moto. Kenya. Meunyoe gohlom trok jatah maté, meunyoe gohlom trok jatah maté, boh, ingat tau. Meunyoe gohlom trok jatah maté, yub ban moto giléng taéh han maté tanyoe. Taéh yub ban moto giléng, tanyoe gohlom jatah maté, taéh yub ban moto giléng. Irem moto giléng. Ikireuh tanyoe baru ijak lam moto giléng. Tanyoe han maté. Nah kan? Nyoe gohlom jatah maté. Tapi meunyoe jatah maté teutap maté. Maka hana peue keu maté. Nyang maté teutap maté. Lagée nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah. Seorang yang fakir, yang kehidupan di dunia nyoe makin agak-agak kurang mangat. Tapi beliau tetap berusaha untuk mencari nafkah, maka orang inilah yang akan menjadi penghuni surga geukheun lé Nabi singoh di akhirat. Maka abang, jangan kita berkecil hati karena Allah titipkan kemiskinan kepada kita. Jangan pula kita membesar hati ketika kaya itu, yaitu dianugerahkan oleh Allah keu geutanyoe. Sebab lagée nyoe kakak ibu abang. Dilée kon sahabat Nabi pernah mengadu bak Nabi. Sahabat-sahabat nyang gasien. Nabi lagée cerita awai bunoe, dak nyang gasien tak trok tetap geulayani lé baginda na. Suatu ketika, sahabat Nabi nyang gasien-gasien nyan, meugumpôi di awak, mupakat, demo, demo. Lheueh meugumpôi mupakat nyan. Nyoe tajak bak Nabi. Peubuet, tajak tanyong, pakon Allah nyoe hana adé. Waktu hana adé Allah Taala, kalon keuadaan tanyoe di donya meukarat, di akhirat miet pahala. Tanyoe gasien. Ureuëng kaya di donya mangat, di akhirat le pahala. Nyoe hana bisa tabiarkan lagée nyoe. Minta solusi bak Rasul. Ka meukarat di donya dak jeuet beulapang di akhirat. Nyoe di donya meutapih-tapih, di akhirat leubeh lom. Jadi kiban cit, jak bak Nabi. Man soe marit ngon Nabi enteuk, lôn marit. Ka keuh jak bak Nabi. Akhirnya bapak, "Assalamualaikum, assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam," kheun lé Nabi, "Piôh." Gét. Duek ju, ramé. Duek ju. Ka duek lagée nyan. Kheun lé Nabi, "Peue na cerita?" Kalau bahasa tanyoe, "Peue na cerita? Apa ada cerita?" Hana satu jeuet tanyong. Kheun lé mata gojih. Ya. Ikheun lé ngon tu, bah lôn marit. Lagée nyoe, wahai baginda Nabi. I kamoe lam donya nyoe Nabi sebagai sahabatmu, na nyang kaya, na nyang gasien. Beutôi. Jadi rasa-rasa meunyoe kamoe peuhaloh-haloh ya Rasulullah, kali kamoe pakat-pakat kamoe peuhaloh-haloh bunoe Tuhan hana adé ya Rasulullah. Kenapa tak adil? Ureuëng kaya mangat that ya Rasulullah. Di donya awaknyan mangat, di akhirat awaknyan leubeh. I kamoe nyang gasien di donya meukarat, di akhirat miet pahala. Rot toh awak nyoe kalon. Geuh nyoe ya Rasulullah. Ureuëng kaya hôi keuneuk jak i donya nyoe leupah. Peue nyang keuneuk bloe na. Kemudian peue nyang ilakée lé inong ék ipeuna. Peue nyang ilakée lé aneuëk ék ibloe. Peue hawa i teungoh malam, hawa seblak-seblak na. Hawa bakso-bakso na. Hawa daster nyang lagak inong jih na. Kamoe nyang gasien nyoe di donya nyoe ya Rasulullah, untuk jak meukarat, mita raseuki meukarat. Peue nyang ilakée lé inong kadang meukarat. Maka le kamoe nyang gasien nyoe dakwa ngon inong kamoe ya baginda Nabi. Jadi di akhirat, tengoklah mereka ya Rasulullah. Ketika mereka salat, kami salat. Ketika ureuëng kaya puasa, kamoe puasa. Ketika mereka bertahajud, kami bertahajud. Tapi ada amalan ureuëng kaya ya Rasulullah. Ketika mereka melakukan amalan itu, kami yang miskin cuman bisa menengok dari jendela rumah. Peue? Ketika mereka ya Rasulullah menginfakkan harta mereka di jalan Allah, Bantu ureuëng fakir miskin, bantu aneuëk yatim, berkurban ketika haji. Kemudian lheueh nyan, ya Rasulullah, membantu perjuangan Rasul untuk membela agama Allah. Kamoe cuma bisa kalon, rayeuk that pahala awak di akhirat tengok. Lheueh di donya mangat, di akhirat lom mangat. Nyoe hana adé, ya Rasul. Nabi tersenyum watée nyan. Berarti awak kah peureulée beulagée nyan cit. Beuleu pahala lagée awak cit. Iya, ya Rasulullah. Setidaknya imbang-imbang aja, ya Rasulullah, hana leubeh han keu. Geuh nyoe. Bila kalian ingin pahala lebih daripada Allah singoh di akhirat, nah, awak nyoe peubuet mantong lheueh seumayang wajéb, 33 goe subhanallah, 33 goe alhamdulillah, 33 goe Allahu Akbar. Nyan tong baca. Subhanallah 33 goe, alhamdulillah 33 goe, makna 33 goe inoe 33 goe takheun. Bék enteuk lheueh seumayang, assalamualaikum, assalamualaikum. Alhamdulillah 33 goe, subhanallah 30 kon. Nyoe keuneuk peugah keu nyoe. Subhanallah, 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 subhanallah. Sebanyak 33 ka. Alhamdulillah 33 goe, Allahu Akbar 33 goe. Insya Allah, pahala bacaanmu itu sadub ngon pahala seudeukah ureuëng kaya. Walaupun mereka bersedekah itu banyak. Alhamdulillah, ikheun ureuëng gasien nyoe. Lé sahabat nyang gasien. Makasih ya Rasulullah, gét. Ya Rasul, kamoe lakée idin, gét. Ya Rasul, peue lom? Bèk peugah-peugah bak ureuëng kaya amalan nyoe, Bu. Nyoe untuk kamoe tong, kheun. Bak awak ka na hareuta. Nabi tersenyum. Ayo, ayo. Wow. Jadi padit uroe lôn nyang kakak ibu, watée lheueh jamaah, meunyoe tanyoe jamaah lagée nyoe, ureuëng gasien pisah droe jih ngon ureuëng kaya asing-asing. Lheueh jamaah, jak amalan jih bunoe. Duek ju asing-asing meusah-meusah. Ya Rabbana, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Mukbur, mukbur, mukbur. Biôk-biôk supaya bèk ideungoe lé ureuëng kaya. Siminggu, 2 minggu, sibuleuen, 2, meuteupeue lé ureuëng kaya. Bahwa ureuëng gasien na geujok amalan lé Rasulullah watée nyan, yaitu 33 goe baca subhanallah, alhamdulillah dan Allahu Akbar. Meubaca lé ureuëng kaya teuma, sahabat nyang kaya. Awaknyan hana minah, inan ju. Hana meusah-meusah, raya ju. Meunan lheueh seumayang, "Assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, ilahana ya Rabbana, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah." Deungoe lé ureuëng gasien. Ka icok adat tanyoe. Nyoe hana bisa tapeudiyeu. Beudôh ureuëng gasien meulapor bak ureuëng kaya. "Bang, nyan man Allah ata kamoe. Bèk lé awak nyoe cok awak nyoe, sabab awak nyoe ka na hareuta jih lé Allah Taala, kamoe hana sapeue na, kamoe nyang keunyayang na kamoe. Keu lé Nabi nyan ata kamoe. Awak nyoe ka na seudeukah." Jadi subhanallah ata awak nyoe. Watée lôn baca subhanallah bunoe, lidah awak nyoe cit. Kon, maksud jih bèk lé bang baca nyan, baca peue laén. Nyoe basa nyoe, geuh nyoe, kheun ureuëng kaya. Geuh nyoe. Kalau seandainya sedekah kamoe hana geuteurimong lé Allah Taala, nyang nyoe nyang kamoe baca geuteurimong lé Allah Taala, kiban meunurot awak nyoe? Kon nyan pat meunurot kamoe, hana kamoe teupeue. Karena nyan keuh kamoe takot, kamoe kalau seudeukah, kamoe kadang na unsur ria. Maka ngon tasbih, tahmid dan takbir kami inilah mungkin barangkali ngon nyoe leubeh kamoe singoh di akhirat di hadapan Allah. Menjadi awak nyoe na hareuta. Dak na hareuta, kon payah kamoe baca cit nyoe. Kon bèk lé baca, bèk awak nyoe tam kamoe. Keu lé ureuëng gasien payah dak awak kah. Na hareuta nyoe karat jih lom. Taho ureuëng gasien jak bak Rasulullah lom. Jak bak Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Hana lé ya Rasulullah. Peue hana lé? Icok lé awak. Ma peue icok? Subhanallah. Subhanallah tu. Nyang amalan 33 goe ya Rasulullah, la Allah. Subhanallah, Allahu Akbar, alhamdulillah, alhamdulillah, ka icok lé awak ya Rasulullah. Awak ka ibaca cit nyang kamoe paki ya Rasulullah, nyang ka baca-baca nyan, ka ibaca amal nyang awak nyan. Kira tersenyum baginda Nabi watée nyan, sahabat lôn duek mandum, duek, duduk, duduk, duduk semuanya. Ketika duduk, meupeucadat lé Nabi. Geupeucadat lé Nabi. Lagée nyoe meutuwah. Kaya anugerah daripada Allah. Miskin pemberian daripada Allah. Orang kaya yang bersyukur, orang miskin yang bersabar, ketika kembali di hadapan Allah sama posisinya nanti di akhirat. Ureuëng kaya nyoe mangat di donya, rayeuk masalah singoh di akhirat. Tanyoe nyang gasien meumasalah agak brat di donya, hana brat that peutanggung jaweueb singoh di akhirat. Mangat tanyoe. Jadi ureuëng kaya yang dermawan, ureuëng kaya yang bersyukur, ureuëng gasien yang sabar, maka ketika itu sama nanti di hadapan Allah. Iji na plus minus. Ureuëng kaya mangat i donya. Mang beutôi mangat ureuëng kaya pun atui gantoe iPhone, iPhone aneuk lakée laptop bagah tu, aneuk lakée SPP kirém ju. Ya, SPP rekening keu yah. Yah, nyoe péng kamoe nyoe macam tu, gajah gudang, kamoe ingin selesai kuliah. Berapa kamu perlu? 13 juta ya. Oke, ni kini. Aneuk tanyoe, "Mak, SPP mak 600 ribée mak, kapreh lé siat aneuk boh," takheun. "Hana raseuki mak jinoe," takheun. 600 ribée payah tamita, meukarat tanyoe. Ureuëng kaya ho jak ngon moto, tanyoe keu ngon Honda. Ureuëng kaya hana keunong ujeuen jak ngon moto. Ureuëng gasien tanyoe nyang hana kakak jak keu ngon Honda, ho tajak, kadang meunyoe ujeuen ka keuteun tong ujeuen na. Tapi bila tanyoe sadar, kakak ibu dan tuan ban bandum, iji kon fasilitas nyang tapakée mangat, le peue teubiet. Cit ka meunan. Ya kan? Adika, kheun lé Nabi, ureuëng kaya inoe di donya mangat, di akhirat singoh meukarat. Toh meukarat ureuëng kaya di donya? Allah akan minta pertanggungjawaban atas harta yang mereka kumpulkan di dunia, dari mana dan ke mana dia pergunakan. Maka meukarat singoh ureuëng kaya, bang. Tanyoe-tanyoe nyang kaya meukarat. Kamoe-kamoe nyang gasien nyoe, lai plai kamoe ini. Pat di umu? 70 thon malaikat. Pat tinggai? Lam ngat. Hareuta padit? Sekian miliar malaikat. Le dak ko? Yakin kumita malaikat. Moto padit boh? Peuet boh malaikat. Peue-peue moto? Moto nama, mana nama, mun nyan moto truk dua boh malaikat, ulanti-lanti minyeuk bak galon. Moto truk padit ka bloe? 300 juta malaikat. Pat kacok péng 300 juta nyan? Panen sawét malaikat. Sawét soe ka panen? Sawét lôn. Pat ka pula? Nagan Raya malaikat. Lampôh sawét padit ka bloe? 700 juta malaikat. 700 juta pat kacok péng? Meunang tender malaikat. Proyek peue ka peugét? Kupeugét meuseugit malaikat, leubeh péng 700 juta. Meuseugit ka peugét ka teumé bloe tanoh? Ho, malaikat. Nyan saboh. Gohlom keureudit, gohlom rumoh, gohlom peue nyang tapakai, fasilitas yang kita pakai, AC yang dingin sekarang itu yang kita pakai. Ya kan, Ibu? Kompor gas yang tapakai untuk memasak, panci tempat kita tagun kuah, kosmos tempat tapeuduek bu, trok keunan geutanyong. Sampai kepada bros. Tahu bros? Brus. Bros. Nyang kalian samek, nyang kalian peuleukek, maksudnya peuleukek. Bak jilbab kalian itu ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa Taala nanti. Bèk tapike beu. Nyan dub, nyan mantong saboh. Lama kita di sana, bang. Trép. Tapi meunyoe tanyoe gasien, beutrép, beutanyoe cit tan. Pat tinggai, bang? Lam ngat. Padit na hareuta? Hana lagi. Rumoh padit boh? Saboh. Padit abéh péng peugét rumoh? Bantuan desa malaikat. Tanoh? Hibah gob malaikat. Inong? Saboh. Keureuja? Ceumucah malaikat. Peue teucah? Lampôh gob. Ngon peue teucah? Ngon parang. Parang pat teucah? Ureueng po lampôh ju. Kheun lé malaikat, "Jra that udép bang lam ngat bang." Jra biuk. Peue nyang malaikat lom, peue lom, peue lom. Habéh. Na lom malaikat, hana lé, kheun lé malaikat. Adi lôn keu malaikat. Keudéh ju. "Udkhuluha bisalamin aminin." Inan keuh bang ureueng gasien ipeuék bulèe mata bak ureueng kaya. Ureueng kaya meutapih-tapih bak ipeusiblah nyan. Karat, kheun ureueng gasien, karat. Ilôn kubeurangkat bang, buh. I donya, oh jra kamoe bang. Mungkin di dunia ini kami mendengarkan perkataan kalian, kami kerja kepada kalian. Ayo, kamoe nyang gasien sasaran, sasaran. Nyang mita breuh siaré, dua aré siuroe. Takeureuja tanyoe bak ureueng kaya. Tunyok-tunyok tanyoe hana masalah. Nyoe lagèe nyoe ka peugét, nyoe lagèe nyoe ka peutimang, nyoe lagèe nyoe ka bu, kemudian talo ka lagèe nyoe ka tarék, kemudian bubong ka lagèe nyoe ka pasang, ka gunting tang nyoe, jeuet pak, gèt pak, gèt abang, jeuet insya Allah bang, insya Allah bang, dan nyang keunyan dong. Keunyan dan nyang carong nyoe. Nyoe kulam kut lagèe nyoe ka peugét, kemudian gèt bang, insya Allah. Nyoe ka ubah tang nyoe, gèt bang, jeuet bang, insya Allah bang, lagèe nyan. Jeuet bang, insya Allah bang, i donya singoh keu abéh awak nyoe. Maka tanyoe nyang kaya hana peumbong that. Kami naikkan bulu mata, alis mata kami kepada kalian nanti. Tengoklah, tengoklah kalian nanti. Ureueng kaya seungab mantong teungoh kupeurasat ureueng gasien lagèe nyan. Tapi seumangat. Nah, ya, tapi seumangat. Dah, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, yang pertama, seorang yang miskin, kemudian dia berusaha setiap harinya, dia mencari pekerjaan yang halal, kewajiban hana itinggai, hantom mengeluh bak ureueng laén, berarti bak watèe nyan, nyoe keunyoe tanda ureueng jeuet keu asoe syuru. Itanyoe nyoe kakak abang hana peureulée meungeuluh bak gob. Hana manfaat. Hana guna taceurita hai tanyoe bak gob, masalah tanyoe bak gob. Teubak gob na cit masalah. Lé taceurita masalah tanyoe bak jih, jih ceurita masalah jih bak tanyoe, meukeupeu? Kon share informasi ya. Tukar informasi tau. Oh, jra kak ngon bang, itam pe kak lé bang, mulai sipak keu kak malam nyan, oh jra kak, oh jra kak. Pi kak som-som dong keadaan kak. Ikeu lé ngon tanyoe, ikak kak dak itampa-tampa lé bang, na lakoe, ilôn ka hék kupreh lakoe, hana trok-trok lakoe kak. Na nyang leubeh rayeuk masalah lom. Meukarat that bang jinoe nyoe aneuk ilakée péng 6 juta lam buleuen nyoe beuna. Teubak jih keuneuk peuseuleusai kuliah, peugah skripsi macam tu gajah guda takheun. Iseuôt ngon tanyoe, "Bang, ibang na meupiké kuliah aneuk bang, ilôn péng hana, inong ka iplueng dari rumoh bang." Ya kan? Le masalah. Tanyoe kadang taceurita bak gob ka dua uroe hana ipeuduek bu lé kak, ka hana itagun bu lé inong. Ngon gob kadang nyang sibuleuen kadang-kadang hana ipeuduek bu. Ibang na dua uroe bang, lôn ka sibuleuen ka bang hana bu. Eh, hana sapat manoe, hana sapat bang. Cerai gob. Ih, tanyoe hana peue tameungadu bak gob. Hana peue tameungadu bak gob. Pakon? Ketika tameungadu hai tanyoe bak gob, ujoe bang peurati bang, oi gadu hai jih bak tanyoe. Ya kalon? Peureulée that, ya. Peureulée that péng 50 juta, cit uet that peureulée pat tamita siat. Ibang 50 juta bang mita bang, ilôn 150 rubèh hana kutuho taju. I gob na masalah, maka bèk ceurita lé bak gob. Teumpat tameungadu tanyoe hana laén tok bak Allah. Itu aja. Nyoe lakoe tanyoe ipoh-poh tanyoe, tinggai meungadu bak Allah, "Ya Allah, jodoh yang Kau berikan kepadaku itu, ya Allah, kasar sekali, ya Allah. Meunyoe bisa neutuka, ya Allah, ngon jodoh laén," takheun. Tuka, ya Allah. Tuka. Nyan jih. Bèk langsung tuka lakèe, tapi bagi cit, ubah lé, ya Allah. Jodoh yang Kau titipkan kepadaku sebagai imam, lôn sebagai makmum, ya Allah, kasar that, ya Allah. Hanjeuet biuk silap lôn, ya Allah, jimeu'en jaroe, meu'en tapak ngon lôn, ya Allah. Ya Allah, neupeusadar lakoe lôn, ya Allah. Neupeusadar lakoe lôn bahwa lôn sayang keu lakoe lôn, ya Allah. Beuna lam até jih, ya Allah, beuteuingat keu lôn bahwa lôn peutimang lakoe lôn sebagai keuwajiban lôn, ya Allah. Neupeutimang, ya Allah, neupeutimang, ya Allah. Lagèe nyan. Neupeutimang. Lagèe nyan, baru untuk meunyoe ka hék dan meudoa nyan hana, ya Allah, meunyoe hana cit item timang-timang. Neucabut nyawöng, ya Allah. Neucabut nyawöng. Jeuet mangat bagah dan meukawen. Nyabut. Tapi bèk meudoa bagah maté. Doa beusadar dong. Nah ya, tanyoe bapak lagèe nyan cit. Bapak lagèe nyan cit. Ya Allah, ya Tuhanku, ka silap langkah lôn, ya Allah. Jodoh yang Kau titipkan kepadaku, yang kukejar selama ini, ya Allah, ternyata bukan sebagai jodoh, bukan sebagai pelindung bagiku, ya Allah. Jikeu bumerang bagi lôn, ya Allah, jikeu bagah beungèh lôn di rumoh, ya Allah. Neubuka até, ya Allah, beu peuidin lôn meukawen saboh teuk lagèe nyan. Nyan. Insya Allah. Nah, ya. Itu yang pertama. Yang kedua, ureueng nyang jeuet keu asoe syeuruga singoh di akhirat, kakak ibu, kalon bak sidroe inong nyang meuteumeung ridha lakoe. Ureueng nyang meuteumeung ridha lakoe nyoe nakeuh inong nyang taat keu lakoe. Ureueng inong taat keu lakoe nakeuh ureueng inong nyang patéh keu lakoe. Maka ibu-ibu meunyoe keuneuk ridha lakoe meuteumé, taat. Meunyoe untuk taat, patéh keu lakoe. Ilôn teungku kok han kupatéh keu lakoe lôn, lôn lagèe nyoe teungku. Meunyoe lôn kupatéh lakoe lôn, lakoe lôn beu ipatéh lôn cit, lagèe nyan. Meunyoe lakoe lôn beu kudeungoe, lakoe lôn beu ideungoe cit lôn, lagèe nyan. Kan lagèe nyan tanyoe. Seolah-olah lagèe nyoe. Lakoe taat bak inong, inong taat bak lakoe. Lam agama kakak kon lagèe nyan. Kon. Lam agama kak lagèe nyoe. Inong wajéb patéh keu lakoe. Kamoe lakoe hana wajéb patéh keu awak nyoe. Ku seumangat. Hana wajéb. Nyoe contohnya mubalek bang, ujoe kalon. Eh, lakèe sumbangan ni. Mé lakèe sumbangan lé. Ah, mé ju dik, mé ju kotak, mé ju kotak. Nak kalon tu nyang hana ju. Hana kukalon bang ju. Ju, ju. Na 1 ribèe jok 1 ribèe. Na 2 ribèe jok 2 ribèe. Na 10 ribèe jok 10 ribèe. Na 50 ribèe jok 50 ribèe. Bibit na kemudahan. Tiga klok ju beuhabéh ju pasoe ju keunan. Nyang hana péng culok-culok ngon jaroe keunan. Mangat iteupeue lé gob na tajok, geuh nyan lam kawan ramé. Kadang kon lagèe nyoe. Aneuk ureueng Aceh kok hana nyang kriet? Hana, mandum dermawan tanyoe. Mandum dermawan tanyoe. Kon keu tanyoe, meukeue gob tabantu. Pulang keu meuseujid tanyoe. Nyoe biôk tu, ah. Nyoe ini nah. Teumpat tanyoe mangat gét deungon nyoe. Ilôn Teungku meunyoe 5 ribèe hana ikhlas Teungku. Ilôn meunyoe 10 ribèe hana ikhlas, meunyoe 1 ribèe ikhlas toh gét, gét jok 10 ribèe. Mah hana ikhlas bak bèk. Kamoe hana peureulèe ikhlas, meunyoe kamoe peureulèe péng, jok, jok péng, jok. Mah hana ikhlas na pahala Teungku, na. Pahala peue? Pahala lawan kriet. Jok, jok. Meunyoe 1 ribèe ka biasa taseudeukah kakak ibu bisa tanyoe hana teuingat lé, maka peubiasa 10 ribèe. Sabab meunyoe ka teubiasa 10 ribèe singoh kakak, meunyoe tajok seudeukah 10 ribèe hana teuingat cit tanyoe, pakon bak ka biasa. Meunyoe ka biasa ngon 1 ribèe, peubiasa 10 ribèe, phon-phon peubiasa cit hana ikhlas tanyoe. Jok, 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 jok. Ayo. Ibu-ibu keunoe tamong ju keunoe. Maju lah. Maju, ah, baik leh. Cit dua boh kotak, ah. As-sadaqatu tamna'u maitatas su'. Sedekah itu mampu menjaga orang yang bersedekah mati dalam keadaan tanpa membawa iman. Soe teupeue kakak abang. Kadang malaikat maut malam nyoe teungoh geupreh tanyoe yub teumpat éh tanyoe. Soe teupeue kadang malaikat maut bak pintoe rumoh tanyoe malam nyoe teungoh geupreh tanyoe. Soe teupeue kadang malaikat maut cit bak binéh honda tanyoe jinoe teudong-teudong. Na tajok seudeukah kadang malam nyoe meu-2 ribèe, geucabot nyawöng tanyoe lé malaikat Izrail, kadang ngon 2 ribèe nyan keu seulamat iman tanyoe. Maka meunyoe na keumudahan jok, jok ju, jok ju. Jok ju, jok ju, jok ju. Nyang hana mè péng mutang bak ngon teungoh bayeue. Jok ju. Jok ju. Ha, tu'oh tanyoe malaikat maut kak, pula nyang ka sakét-sakét alang ah, hana lé doh, nyoe macik-macik nyang ka tuha-tuha asam urat ka na. Reumatik ka ibeudôh, lambung ka na, ka mulai yo-yo keu ureueng nyan hana peue preh jok ju seudeukah. Cit maté hana peue pike maté. Jok ju, jok ju. Jok ju. Nyang darah-darah tinggi nyan jok ju. Nyang darah tinggi beuleu biôk. Jok ju, jok ju. Sebab kadang mungkin dengan itulah nanti Allah akan memberikan, yaitu keselamatan iman ketika sakaratul, man Teungku lé Teungku peugah, Teungku hana Teungku jok Teungku. Oh, jih ni. Teungku yue bak kamoe dang, Teungku hana Teungku jok. Lé hana lôn mè péng nyoe lé hana. Mudah-mudahan hana. Beutinggai keu lam moto, ya Allah, beutinggai keu lam moto. Alah, meunyoe keuneuk rugoe cit hana hôi jak. Oh, ma ku hitamong ma keunoe péng. Panitia, enteuk meunyoe ka lheueh inan, ék keunoe boh, meunyoe teuingat. Mudah-mudahan tuwoe. Inan dek. Jak ju dek. Beubagaih bèk dek, cepat dek. Mungkin ni dah berhenti nyoe, nyoe poh 11.30 bèk na lé manusia inoe. Meusidroe bèk na lé. Woe tanyoe. Teukarak dah, ngon ka poh 11 kau. Ha, dah. Ha, cuba lé. Jadi, toh nyoe nyoe. Cerita pun nyoe. Ha? Cerita awai nyoe. Lôn ka tuwoe lôn nyoe. Ha? Inong wajéb patéh kheun lakoe hana wajéb patéh kheun inong. Inong wajéb patéh kheun lakoe seulama lakoe diperintahkan kepada yang tak diharamkan oleh Allah Taala, dilarang oleh Allah Taala. Dia patéh. Wajéb lakoe, wajéb inong taat keu lakoe, lakoe hana wajéb taat keu inong. Meunyoe teukeudi inong taat keu lakoe, lakoe taat keu inong, toh lakoe, toh inong. Keunyoe. Inong taat keu lakoe wajéb, lakoe wajéb jaga inong. Lakoe inong patéh kheun lakoe, kon lakoe patéh kheun inong. Nyang tanyoe jinoe ka mubalek, bang. Tanyoe na péng takeuneuk bloe keudè, takeuneuk bloe keudè, toko takeuneuk bloe, nyang payah kompromi ngon inong. Kiban dek, tabloe dek, tabloe toko nyan dek. Padit 1,2 yumi tabloe, tabloe. Keu lé inong nyan bèk beli. Keupeue? Hana payah mupakat. Bloe ju. Bloe ju. Nyoe ilam barô neupeubloe toko saboh teungku. Keumudian hana kumupakat ngon inong lôn, kiban teungku, bloe ju. Enteuk hai tem woe inong lôn keunan teungku, kiban puwoe nyang laén. Nyan jih. Inong wajéb patéh kheun lakoe. Nyan mangat ta agam lagèe nyan teungku. Hana mangat kamoe agam kakak. Brat kamoe agam. Jinoe ujoe. Di dunia kami berat, di akhirat lebih. Lebih berat. Lôn tanyong bak ibu, nyoe tanyoe i Lamnga, meunyoe putôh breuh di rumoh, habéh breuh di rumoh umpamanya habéh beulanja. Nyan inong meungadu bak lakoe, peue lakoe meungadu bak inong? I Lamnga, Lamnga, Lamnga. Inong meungadu bak lakoe. Ketika putôh breuh, habéh breuh di rumoh, inong meungadu bak lakoe. Kon hana mungkin lakoe jak meungadu bak inong? "Dek, beras habis, tolong cariin," kheun lakoe. Nyoe meunyoe na lakoe, lakoe jahanam nyoe keu nyoe jih. Teutap inong, "Bang, breuh habéh. Mita, i kamoe bisa kamoe peugah watée nyan, han ék lôn, bisa." Han. Mau atau tidak, rela atau terpaksa, wajib kami mencarinya. Nyoe kamoe. "Breuh habéh, Bang, mita." Gét. Inong kumpikiran pat kumita dua aré, ya Allah, pat kumita lé meulée aré, pat kumita meupeuet aré. Mutang bak keudè jih, hai tamutang lé ka malée, tanyoe ka ék takutang, inan meulewat hana jeuet jak lé, ya Allah, pat kumita dua aré, pat kumita dua aré. Inan kadang-kadang lakoe kon gadôh ingat ni. Iték soe kupeusiblah siat ilée kadang, ya Allah. Kaméng soe kupeuplueng ilée. Kon nyoe teuingat ni. Kamoe agam rayeuk beban pikiran kamoe, kakak. Istri capek, iya, kami akui kalian capek, tapi capek kami, kakak, dua. I kamoe hék tuboh ngon hék pikiran, awak nyoe hék tuboh mantong. Nyoe malam nyoe, kakak ibu, lakée meuah, kon lôn bela ureuëng agam kon, tapi meusti lôn bela malam nyoe. Lakée meuah, kakak. Pakon Teungku bela agam, ka weueh lôn kalon agam ka. Sekian tahun lôn ceuramah-ceuramah, kak, sabe inong lôn bela, tapi hana perubahan. Di malam nyoe lôn bela agam, lôn bela agam. Ka sayang, makhluk paling teraniaya, ai trok jih. Nah, jadi. Pikir teungoh taceuramah, hana diingat ni. Allahu Akbar. Kalau nyoe, hana peue bék-bék tuléh, bék lé. Hancur dak kau. Si model nyoe i Lamnga peue lé? Hana nyang meulaén. Ibé, wa ibé, ma ibé, ibé, wa ibé, ma ibé, ibé, wa ibé, ma ibé, po, ibé, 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 wa ibé. Saboh dong lam keupeue dua-dua boh. Ha, mana? Keupeue dua boh, dua ôn tu? Ha, mana dik? Bila dia boh? Nyoe kumita nyang paleng ubit beusama ngon awak nyoe. Kon peulaén, teuk uh hati awak nyoe bak lôn. Teuk nyoe le tak lôn jok napa cit. Hana ma nyang ubit inoe. Mana deuh mata kalon. Dageng keu mama boh. Penasaran awak nyoe padit, no? Emang. Pokok ikon morbe. Pasti 10 ribée kon. Padit cit Teungku hai kukheun. Dah ya, hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ha kah? Ka gadoh lom, hana mupeue cit nyoe. Di donya kamoe meukarat. Kalian seumeurah di rumoh, awak nyoe rhah pingan, awak nyoe peuduek bu, awak nyoe peurayeuk aneuk. Iya, kami akui itu, kami akui. Kamoe di luwa pih meukeureuja cit, kakak. Kamoe bukan cuman sebatas bekerja. Siang hari kami pakai tenaga tubuh kami. Di malam hari kami itu memikirkan apa yang kami lakukan keesokan, bahkan tahun depannya nanti. Meupikiran kamoe watée malam, maka le lakoe nyoe nyang jaroe watée éh lagée nyoe. Nyan pakon teungoh seumiké. Meunyoe lagée nyoe thon 2026 udeb, thon 2035 singoh paki untông kadang ikheun ni. 2026 gohlom habéh, 2035 ka ipiké. Ipres pikiran kamoe, pres pikiran kamoe, kakak. Dari 2035 kamoe tarek pemikiran nyan untuk jinoe. Kamoe tarek. Maka ile kamoe agam putôh kawat. Le kamoe agam pungo. Di Aceh ho nyang paleng ramé pungo inong peue agam? Ujoe jak rumoh sakét Zainal Abidin. Jak kalon bak rumoh sakét jiwa inan agam peue inong? Agam, rata-rata agam. Nyang macam inan pungo. Nyang pungo bileueng seng seng, "Wale mak mong nam nyoh man rong." Ha, wale mak mong nam nyoh. Nah, lagée nyan. Nah, nyang bileueng keureutah pike péng, nah, wan, tu waktu lah tu sejuta gini. Nyang pakon, uap han ék lé karena diperas tenaga tubuh, peras tenaga, apa nan jih nyang pikiran, sampai putôh kawat. Pakon jiputôh? Untuk rencana peuseunang awak nyoe, tahu kalian? Sebenarnya ini kakak lôn tuan bandum hana teupeugah lé lakoe awak nyoe bak awak nyoe. Cuman nyoe perwakilan daripada suami kalian untuk memberitahukan kepada kalian, beginilah keadaan kami sebagai suami. Maka meunyoe seandai kon na lakoe tanyoe umpama iduek bak teurah rumoh ka mulai memandang, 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 nyan bèk peudiyeu. Nyan ka rab putôh. Cok lakoe peutamong u dalam. Bèk bang, tapeugah pungo bang jra lôn. Tamong u dalam. Jra that kamoe kakak, jra kamoe. Hék kamoe. Tapi nyoe keuh nyoe nyang leubeh, nyoe kon lôn bela agam, leubeh agam nyang keunan. Seuhék-hék kamoe agam, sebagaimanapun besarnya masalah kami, kamoe hana lakée leubeh bak awak nyoe inong. Nyang kamoe mita untuk awak nyoe, nyang kamoe mita untuk aneuk peurumoh kamoe, nyang kamoe peusiap untuk aneuk peurumoh kamoe. Tapi na kamoe lakée gantoe? Han! Cuman satu harapan kami kepada kalian. Hargai perjuangan kami. Nyan mantong! Hana leubeh! Boh yum! Hana pakai modal! Cuma kalian turunkan ego kalian sikit. Kalian turunkan ego kalian sikit. Tinggai peugah bak lakoe. Makasih beurayeuk that bang ka lagée nyoe bang peulaku kamoe, kemudian bang mita beulanja keu kamoe, hék that bang, bang. Teubeutôi sila gohlom bang meukawen ngon kamoe hana lagée nyoe that beuntuk bang. Watée lheueh meukawen ngon lôn ka hanco that rupa bang, bang. Bang, terima kasih bang. Ét nyan tong ka jeuet. Woe lakoe tinggai jok ie saboh glah. Bang, bang jieb ie hék that bang. Nyan hana kamoe tuho mé até kamoe seunang. Lôn na keureuja teungku paki kujok ie keu lakoe lôn. Tinggai yue bak neuk-neuk. Kacok ie saboh glah kajok bak ayah kah, hék that ayah kah imita keu tanyoe meutuwah. Nyan kamoe nyang kamoe deungoe bak lôn han tuho kamoe, kamoe puta duek na teunang kamoe. Palit-palit kamoe. Nyoe ét nan mantong na pakai modal? Tidak. Nyan mantong. Meunyoe tem awak nyoe peubuet lagée nyan, bena péng bak awak nyoe mandum. Nyang tusom-tusom lakée meu'ah bang, lakée meu'ah bang. Sabab na agam nyang tom-tom péng i. Awak nyan na turi. Bak kon peulaén talakée bak tanyoe pih hana tajok. Kadang meuteumé 300, isom 100, kadang-kadang isom 100 yue teumpat duek honda kadang-kadang. Lam bateri honda. Yue tapak sipatu. Hana kamoe dua kamoe som lé. Tuyul ban saboh ha. Hai kan? Jadi coba, hargai sajalah itu. Ndak lebih daripada itu pengharapan kami kepada kalian. Itu aja. Nah ya, lalu kita ke persoalan dasar. Mupake lam rumoh tangga nyoe hal nyang biasa. Kemudian na kadang timpang tindih, dan sigoe-goe kadang silap lakoe, silap inong, itu biasa. Tapi ingat kakak ibu, ingat ya, ketika tanyoe mupake ngon lakoe, jangan terlalu lama kita diamkan tentang keadaan kita dengan suami. Nah, meunan. Kemudian ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dilée kon dilée. Na sidroe inong tiep uroe mupake ngon lakoe, tiep uroe, tiep uroe mupake. Hana piôh-piôh pake. Lakoe iteumeunak, inong pih iteumeunak cit. Lagée nyan woe lakoe keureuja iteunak aju. Assalamualaikum, waalaikumsalam, yah kah, mak kah, nek kah? Lakoe pih hana talok, nek kah, yah kah, mak kah? Tinggai balek tu. Inong peuduek bu aséng hana ipeuduek bu keu lakoe, até éh pisah-pisah. Meunyoe inong awai éh di teumpat éh, lakoe imiyueb. Meunyoe awai lakoe éh di teumpat éh, inong imiyueb. Pokok lagée nyan keuh. Aki bak saboh malam hai itanggong lé inong i kakak. Bang. Kheun lam até inong hana peue tapeudiyeu. Jra ma tanyoe peulaku. Maté treb that. Nyoe meunyoe kulakée cre bak jih, brok that lôn bak gob. Nyoe dak jeuet meuninggai, beumeuninggai, meuninggai dak jeuet cre, cre maté. Yo, meunyoe maté treb that. Peue kupeubagah nong maté, ya Allah. Aki teuingat ih, nyoe bah kujok racun. Ngat bagah maté. Agam hana guna. Lé bak iteunak mak-mak tanyoe, nek-nek tanyoe habéh. Teungoh beungoh hai teubiet bak keudè jak, jak bloe racun. Paih jak bloe racun bak ureueng mukat madu ngon mukat parfum. Assalamualaikum, ikheun, waalaikumsalam. Piôh gét. Peumita parfum kon. Peue cit mita racun. Bang jok racun keu lôn saboh. Racun peue? Racun tikoh, racun geusong, peue racun? Racun ureueng bang jok. Masa keuneuk racun? Lakoe lôn. Pakon ka racun? Eh, kutanggong lé. Pakon hana ka lakée cre? Beu-o dah lakée cre, kon peulaén meunyoe cre udeb mah brok dah kamoe inong ngon pike lé gob. Meunyoe cre maté ka paih. Teuseutia kamoe. Lagée nyan. Kon bék lé. Racun na apa hana? Na. Toh racun na. Ikheun lé ureueng po keudè racun na dua boh ho. Na nyang simacam racun uroe nyoe tajok, uroe nyoe maté. Na nyang racun uroe nyoe tajok, buleuen ukeue barô maté. Kah nyang toh? Ilôn nyang uroe nyoe jok, uroe nyoe maté. Ngat bagah hai kukalon lé jumoh hai. Akhé jih peue ibu bapak? Kheun lé ureuëng po keudè, "Rasa lôn kon meunyoe rasa bang, bék nyan nyang kajok, bagaih that idrop kah polisi, iteupeue, ka racôn lakoe kah. Enteuk bai peuriksa rumoh sakét, bai kalon na racôn, teuntèe kah jok, seulaén soe, na inong laén. Enteuk lakoe maté kah lam peunjara, kon hana manfaat cit. Tapi meunyoe teukeudi lakoe kah maté, kah seulamat di luwa, kon mangat. Enteuk jika meukawen ngon laén, nyang bék ka lakèe meukawen ngon lôn, keutukot lôn, lôn ka racôn. Hana kupeuadok lôn keu bang. Han lôn keu bang. Ka racôn ikheun nyoe. Nyang keu ilôn pih han keu kah." Nyang toh, piléh. Oh keuh, nyang maté sibuleuen dong. Yuk nyang maté sibuleuen. Di péng i, 50 ribèe. Murah dak kah? Meuhai racôn tikoh, racôn ureuëng, ka teupeue kah? Jok 50 ribèe, jok. Akhé jih bapak ikheun lé ureuëng po keudè. Nyoe supaya kak jinoe gèt ngon lakoe kah? Hana, meunyoe gèt, pane kuat racôn, aseng lé bang. Bah brok keuh, geuh nyoe cara i. Meunyoe teukeudi bèk curiga lakoe kah kajok racôn keu lakoe kah, ka meugèt ilèe bèk kajok jinoe. 3 uroe ukeue kajok. Lam 3 uroe ka meugèt ilèe. Kah peutimang lakoe kah lagèe lakoe kah, bèk lagèe musoh kah. Ikah makmum, seutôt imum, bèk imum seutôt kah. Dan bèk na reuncana kah, sigoe makmum seutôt imum, imum beu seutôt makmum, hai tem. Jadi pakri cit bang, ikah seutôt lakoe kah. Pokoknya ka lakèe meu'ah desya bak lakoe kah. Lanjut. Akhé jih buet bapak. Wow, icok nyan isom, racôn isom. Ya, lheueh isom. Hana iboh ilèe, neujok ilèe keu lakoe. Meunan iwoe lakoe, "Assalamualaikum." Lakoe teutap jok saleuem. Lakoe cit ka iteupeue luwa, meunyoe ban jok saleuem, lheueh iseuôt saleuem, teutap teunak preh. "Assalamualaikum," ikheun lakoe. Kaget iseuôt lé inong, "Ih, kusalam," ikheun. Buka pintu. "Piôh, Bang. Bang peumeu'ah desya lôn, Bang. Nyang ka nyoe silap lôn bak Bang. Hana kuniet Bang sibagai lakoe lôn. Bang peumeu'ah desya lôn, Bang," kheun lé inong. Até lakoe kamoe ubah iblih nyoe kadang. Pajan iplueng iblih lam babah kadang oh. Ka nyoe pun teunak. "Bang, kalau seulama nyoe Bang kadang sakét até Bang ngon kuteunak-teunak Bang lakèe, Bang peumeu'ah desya lôn, Bang. Bèk Bang peuteukok sangkot lôn di akhirat singoh." Lakoe luluh. "Gèt, Dek, Bang lakèe meu'ah cit, meunyoe nyang ka nyoe Bang teunak kah kon banci Bang keu kah, tapi kon kareuna seuraya that su kah ék Bang teun hék that Bang woe keureuja. Bang meumita péng bak kah Bang jok, tapi bu hana kapeuduek, keumudian éh asing tanyoe. Péng kacok lôn han kah," ikheun nyoe. "Péng lôn, oh, lôn han kah. Engkeu kadang-kadang ilap, Bang. Bang peumeu'ah desya, Bang, gèt, Bang, sama-sama silap tanyoe. Bang peumeu'ah desya lôn, Bang peumeu'ah desya Bang, gèt, piôh, Bang, jeuet. Bèk ilèe, Bang, gèt." Isut bajèe lakoe, icok bajèe lakoe, icok tah lakoe jak sangkot, keumudian icok ie, "Bang, minum dulu, Bang." Nyan gohlom na racôn. Gèt, "Bismillahirrahmanirrahim." Ijieb lé lakoe. Habéh saboh glah cit, oh, grah lakoe ceurai. Akhé jih buet bapak malam nyan ka mulai sama-sama éh di teumpat éh muayang-muayang. Ngon inong jih, na ngon inong gob. Ngon inong gob, ngon itak ai tanyoe. Nah, muayang, keumudian beungoh singoh jak intat bak muka pintu, "Tajak keureuja, Bang." "Bang jak keureuja?" "Oh, Bang, Dek, Bang jak, Bang, Dek. Bang jak ju keureuja, Dek, boh, gèt. Dek meudoa keu Bang." "Insya Allah, Bang, setiap langkahmu tak akan pernah luput dari untaian doa istrimu ini, Bang. Berangkat, Bang." "Gèt, Dek," ikheun. "Bang jak ju." "Jeuet, Dek," ikheun. Berangkat. Watèe seupôt, watèe iwoe lakoe ka mulai ipuwoe. Ipuwoe ruti bakar, ipuwoe bakso, ipuwoe seblak. Pajoh sama-sama, keumudian éh teumakim sama-sama, singoh beungoh lagèe nyan lom. Ka 3 uroe kakak ibu lôn tuan ban bandum, inan keuh perbuatan keji ini dimulai. Lagèe nyan ijok ie beungoh bak uroe nyang keupeuet, iru ju racôn nyan, iuboh sikan saboh iru mangat bagah. Cok plôk tiek u luwa. Igeudok. Icum, hana mubé. Icum. Rak-rak irasa cit. Nyuk mati malon sama cit hana. Akhé jih ijok bak lakoe, "Bang, minum dulu, Bang." Kini. Ijieb ie, bismillahirrahmanirrahim. Lagèe nyan ikalon ijieb ie lé lakoe, punah kah, mati kah. Nyoe keuh uroe nyoe habéh seulamat umu kah. Akhé jih bapak lheueh ijieb, ijok bak inong, inong gèt icok. Akhé jih bapak jak keureuja lakoe, woe lagèe biasa ipuwoe jih ipuwoe nyoe, keumudian dibloe bajèe, keumudian lheueh nyan peue hawa inong ibloe. Akhé jih bapak ka 15 uroe ijok racôn, tinggai 15 uroe teuk maté. Bak saboh malam teuingat teuk inong, "Ya Allah, rasa lôn meunyoe meuninggai lakoe lôn nyoe han kuteumé lé lakoe nyang model lagèe nyoe gèt akai. Pakri cara 15 uroe teuk udép, ya Allah. Nyoe maté nyoe pat kumita lakoe laén. Na kuteumé lé, ya Allah, dong kugèt akai lakoe lôn padahai meunyoe gèt kupeutimang. Pakri untông lôn, ya Allah. Pakri cara bèk jadèh maté. Racôn ka lheueh kujok." Akhé jih bapak beungoh singoh beurangkat lakoe, ibeudôh inong jak bak keudè racôn, bak keudè meukat racôn. "Bang, peue racôn lom?" "Kon." Mungkin ka racon lom. Kon. Apa jih? Racun nyang bang jok uroe nyan na ubat, bang. Ubat peue? Supaya bék jadeh maté na, bang. Mangkali ka jok? Ka lheueh, bang. Padum uroe ka? 15 uroe ka, bang. Oh, hana lé. 15 uroe hana ubat lé, ka itamong lam pori-pori keuh. Ka itamong lam darah, hana lé. Meuimo di inong inan, imo. Imo. Nyan ka ingat lôn, ya Allah. Nyoe maté lakoe lôn, lôn maté cit, tanggong dek lôn. Bang, tulông lôn, bang, bang, mita ubat, bang. Kheun lé ureueng po keudè, ka lheueh awai kupeugah bak kah, kapike lé sigohlom kajok. Meunyoe ka lheueh kajok peue lom? Bu kajok keu bubur, hana bisa lé dek, hana bisa lé bang lakèe meu'ah. Makin that ju imo. Dudoe ka hék imo, iké ureueng po keudè. Ka beudôh. Beudôh, aku lôn 15 uroe teuk ikot. Wak woe lé, aku kan lé muka lakon. Nyang racon nyang bang jok bak kah uroe nyan kon racon, ha, madu bang nyang pungo i keu ni. Seungab inong i. Beungéh. Carông dak inong bersalin muka. Bang peungeuet lôn. Peubloe ie nyan duek ngon madu 50 bai. Meunyoe hana kupeungeuet kah, seulamat kah uroe nyoe? Nyoe. Nyoe péng kah nyang ka bloe bak lôn nyan 50 ribèe hana meutuka that péng kah. Cok ulang. Nyang kujok uroe nyan kon racon, ie kujampu ngon madu. Hana peukaranggong lé nyoe. Gara-gara kah gob-gob hai dijeuet tamong keunoe. Tak woe geuh. Ngek bang, mengerti mamu? Kau ka bloe racon bau. Ani bang. Woi nyoe. Sigohlom iwoe ikheun watèe nyan lé ureueng po keudè. Seubeutôi racon nyan kon bak lakoe kah adoe, cit bak kah. Ilap lakoe kah kareuna kah ujoe ka peutimang lakoe lagèe ka peutimang jinoe. Hana rugoe kah, na ka pakèk modal. Woe lakoe ka cok bajèe, ka cok tas, ka sangkot, na pakèk modal, na pakèk modal, na pakèk modal. Tinggai kah peutron mantong seumangat ego diri kah, ha. Seolah-olah kah inong nyoe leubeh nyan toh ka peutron biôh. Tanyoe lagèe nyan cit kakak. Bèk seolah-olah tanyoe leubeh le meuteumé raseuki dibandingkan lakoe. Nyoe bleuem, nyoe bleuem. Di keutika lakoe leubeh miet teumé raseuki, tanyoe paleng le. Kadang-kadang raya su tanyoe bak su lakoe. Tanyoe kadang-kadang meukat kué, lakoe tanyoe meukat peulaén. Lakoe tanyoe lagot mamai 200 siwoe, tanyoe na 600 siwoe lagot. Di tanyoe kadang-kadang meunyoe ka le péng tanyoe ka rayeuk su tanyoe bak lakoe. Kon biasa nyan. Kamoe agam inong, inong ingat. Sehebat apapun kalian tetap kalian sebagai makmum adanya. Ingat tu baik-baik. Han kupatéh teungku bak bèk. Ilôn hai kuat deungoe lagèe nyan teungku, ilôn meunyoe na lakoe lôn, oh, ya, batak-batak lagèe nyan, ipo-po lôn teungku, kuseuntok-seuntok, seuntok, yue na lakoe lôn. Lôn na masalah bak lôn nyan. Lôn tugaih lôn peugah. Teukeudi malaikat tanyong bak lôn teungoh di akhirat, na. Mak Ismail, na lôn tuan malaikat. Dakwah? Lam nga na keunoe? Na. Na dipeugah masalah inong lawan lakoe? Na, malaikat. Pakon cit mantong ilawan? Batat tungang, malaikat. Selesai lôn. Lôn tugaih lôn peugah. Mau ataupun tidak, percaya ataupun tidak, terserah kalian. Hana kuasa bak tanyoe manusia nyoe untuk jok hidayah keu gob. Hana kuasa bak tanyoe kakak untuk tapeusadar gob. Maka tanyoe lakoe lagèe nyan cit. Walaupun inong brôk akai, tanyoe wajéb peuingat. Hana kuasa bak tanyoe lakoe untuk tapeusadar i. Peuingat nyan dong. Bèk ka teubiet malam. Siat, ikheun bèk. Ngon lôn ka ipreh lôn, ka iwoe ju ngon kah. Ya. Ha, ikarat cit lam raya, bèk ka teubiet. Ya, no, hanjeuet teubiet. Beutôi lagèe nyan. Umpama ka teungeut tanyoe iteubiet cit mantong. Berarti teubiet jih nyan, jih nyang tanggong teungoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Hana peue tapeutimang that jinoe bang, nafsi-nafsi tanyoe jinoe. Peutimang keuwajiban tanyoe dong. Meunan. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah. Nyang keulhèe. Meunyoe takeuneuk kalon ureueng nyang jeuet keu asoe syeuruga singoh di akhirat, kalon bak sidroe inong nyang tiep nyoe agak brat ibu, tapi lakèe meu'ah tapi kupeutrok jih. Meunyoe takeuneuk kalon asoe syeuruga singoh di akhirat, kalon bak sidroe inong nyang tem jiseudeukah jilamé bak lakoe. Mampu seudeukah cit ka habéh icok. Hana li. Meupulang gohlom. Alahum teuseurah awak nyoe ka. Tik, seudeukah, seudeukah. Nah, nah. Nah, nyang keupeuet, nyang paleng penting bagi kita laki-laki, abang. Nyang keupeuet, meunyoe keuneuk kalon asoe syeuruga singoh di akhirat, kalon bak sidroe aneuk nyang meuteumeung ridha mak ngon ayah. Ingat, abang, tanyoe ibu, kakak, adek, Lagée nyan akad nikah lakoe tanyoe ngon ayah tanyoe atau wali tanyoe. Qabiltu nikahaha bi mahrin al-mazkur halal, lôn teurimong nikah aneuk bapak ngon jeulamé sekian tunai. Saksi sah, ikheun saksi. Ketika itu berpindah pintu surga kalian dari keridaan seorang ibu kepada keridaan seorang suami. Dari telapak kaki seorang ibu menjadi buah telapak kaki seorang. Tapi bagi tanyoe agam abang, bék sidroe, 1000 goe ta-akad nikah. 1000 goe, 1000 goe tameukawin. Bak tamita nyang paih, hana nyang paih ka 1000 droe ka. Teutap pintoe syeuruga tanyoe han lheueh daripada keuridaan mak geutanyoe. Teutap han lheueh. Maka ingat beugét, bék gara-gara tapeutimang inong jeuet anco syeuruga tanyoe tapak aki mak tanyoe. Bék gara-gara tapeusiblah inong lakée meu'ah kak, kon pake awak nyoe kon. Nyan lôn peuseulamat teubeutôi jih. Meunyoe teumeureuka lakoe tanyoe bak mak lakoe, bak mak lakoe tanyoe, bak mak tuan tanyoe demi peutimang tanyoe, itu bertanda suami kita nanti akan menjadi anak durhaka. Anak durhaka, jangankan masuk surga, bau surga Allah haramkan untuknya di akhirat. Sudah barang tentu, lakoe nyang teumeureuka bak mak singoh tamong nuraka. Ketika lakoe tamong nuraka, pintoe syeuruga tanyoe yue tapak lakoe ngon pintoe tanyoe imé keudeh. Mai tanyoe ho tatamong. Meupuli-puli di inan singoh. Ho makcik ikheun ni. Bang kah lé ho kah ikheun ni. Pintoe kah imé sigoe ikheun. Maka i seulamat lakoe, seulamat tanyoe. Bék peuseuuem-seuuem lakoe lawan mak i. Nyoe ingat-ingat abang. Inong syeuruga yue tapak tanyoe. Yue bawah keuridaan kita. Kita keuridaan daripada orang tua.